Bronntanais Nollag, Christmas Presents, bunithe a jaar The Gift of the Magi, le O. Henry, William Porter. Dollar a bháin agus octavus a seach cent. Bin a maid, sa bháilt seo riachta na sí an tí. Thór sí faoi chria, lá rih an Nollag. Rí sí ar an leaba agus hit na deora léhi. Ní rah ach dollar octas a seacht eici le féirín a cheannach de chéamas. Hábháil sí gach cent éad sí le míana anuas, ach ba léir nar leor é. Déach sí ar an scathan caol a bhí sa seomra agus scrúdi sí a folcrúige. Bhí bróda ar hí as a cuid cruige, fol fada óga a hit go dlúin ar hí. Bhí an bheirt acu ar an ngánheid. Rinne séamas sa dhíthal ag gabar ó go dú, a bhí an síl crua. Bhí cúlú acnamíochta sa tír, agus bhí an tá ar aber a bheith aige. Hinní deile an taras an hónéata le birán, ach níor leor an tincam. Thug an bheirt grá dá chéile, bindach bathachtaí. Bhí bród ag an mirt as gá heod. Bhí úradóir póca ag séamas a fuair sé óna athair. Ba lena chean athair é lád an síl. Bhí folt gruige ag deile ba chúis bholta ag cánch agus ag séamas go mór. Thir deile a cuid gruige lena chean athuair. Déach sí ar hí ag lonrú faoin ghrian ag siúlú isteach tríd an inniuog. Hit deor léhi. Thir sí a sean hóta don orthaí. Thir sí a sean hata don orthaí, agus amach an doras go dtí an grúig cheappa. Mrs. Sofrony, airí gruige de gach sort ar díal. Léis sí an fógra agus isteach léhi. An gheanóid tú maithid gruige a ír sí. Buan de hata diet agus taispándam é ar san bhean. Scrúdi Mrs. Sofrony an a gruig. $50 ar siise go borob. Gear anis láirech ar sa deile gan bhfuil. Ba hasúil le blian é an 2 uair chléig a haid an bhean ag gearú na gruige. Amach le deile agus thuí sí ó cheappa go seappa ag luragan éirín an féirín speisialte dá gráigheall. Tháinig sí faoi gearú an Bronntanais fuireacha. Ní rah lehéid eile le feiceáil in áit ar bith. Slabhra óir a bhí an, slabhra óir a irid an uradóir. Nach ar chéamas a bheadh mórtas, agus an slabhra ar crochu óna bhas hóta. Bheadh is ag duine gur luachar an teod é. Ainneoin go raibh sé gan ornáid. Slabhra óir siimplí luachhar. Thó lua agus a tháinig sí é, bhí is eici gan dabhta ar dón, gur a bheith an slabhra sin a thum an seodóir de chéamas a bháin. Rastí sí a bhada leis an slabhra agus an 8 cent a bhí fágtha. Nuair a hí deile síos,
Tháinig sí heici féin dír ní. Stáid sí na marcanna a bhí fágtha orthaí. Rinne sí a ddíthil rion an dochar a chlúdach. Thiar sí a raibh fágtha den grúig. B'éidir nach raibh an scéal ó donna sin. Bhí cuma dalta scoile orthaí a cheap sí. Scrúdaí sí í féin a rís sa scáthán. A dhíe, Dúilní nach maróí sémas mé nuair a ecann sé a bhfuil díanta agam. Déirí sé gur geall le cailín óg scoile mé, agus tóirí sé críosteach agus baróg dom. Ó a thiorchais, cad a rinne mé in anam dé. Ar a seachtach lag, hí duine ar théamas ré. Ní raibh sémas déanach a riamh. Hinní deile an slabhar ina láimh, agus hí sí tíomh leis an doras ag fannacht. Thuailligh sí an chos céim, agus thuaigh sí bán san aghaidh. Thosaigh sí ag crith. Gcuid sí, leid thuil a dhíe, cur ina lí air go bhfuil mé dóúil go fóil. D'oscail an doras agus thiúil sémas isteach. Bhí sé tuirseach agus mílítheach san aghaidh. Bhí lá crua aige, bhí is sin ag deile. Déag sí ar a thuid éadaí, dioblach agus caite. Ní raibh sé a 2 bhliain is 20 d'aois, agus uaillach cluine air. Bhí sé thar am dó colaí nua éadaí a bheith air. Tháinig sé isteach, agus deach sé ar deile. Ní raibh farrag ina thuaille, ná díomá, ní raibh déistin air. Níor thuig deile cad a bhí ag cur as dó. Rith sí thuige. A théamas a rá dheall, ná féachar mar sin. Tá tú ag cur agla orm. An bhfuil farrag ort. Bhí orm má thuid gruige a dhearú agus a díal. Ní éideann an Nollag a ligint thart gan Bronntanais a thabhairt duit. Fásaí an gruig a rís. Fásann sí go tapaí. Bíomis is sanna lenar síl. Níle is agat cén féirín a fuairme duit. Lom tú de thuid gruige. Níor thuig sé cad a tharla. Bhí maithil air. Rinne agus dhéal mé í. Nach naithníonn tú mé. An bhfuil tú crosta. Is mé atá an, is cuma le grúig nó ganí. Deir tú liom go bhfuil de grúig imithe. Tá, nach digan tú. Is í seo ihe Nollag. Ná bí búra. Ná bíú farrag ort. Is do hon a sciob mé an grúig díam. Sin é tós má grádat. Dosc sémas lena 8 í. Thug sé barbeag amach as a fóca. Thur sé ar an mórd é. Ba bhailm a rá, a insin duit gur cuma lam faoin bharú gruige. Ní lú mo grá duit. Má osclaíonn tú an bart anois,
Tiki tú an tauras a bhí orm nuair a hiúil mé isteach. Bhí a mera ag cre, agus í ag blant an fápéir den mart. Lig sí liú áis. An sin Jimmy a hanál G, agus hasi na diora ag titjum. Os a cóir amach, hí cír grúige orga. An cír leag sí a súil gomininic sa siopa. Cír orga álinn, muisithe le seoda agus dímantí. Beol dí go mé go raibh an cír iontach sin rógéir han fiús muoinú Anis ba lé ach bhí an grúig hiúil. Fásaí an grúig go tapí Jim. Ní acha sémas an Bronntanais a bhí ag deile dó. Thóg sí amach Hill sí ór an sláire. Spiréach sé. Bhí sé glinúint sa solas. Taispán don dúradór go bheice mé an dá rud le chéile, an túradór agus an sláire. Deile a bhuairnín. Cuireamís na Bronntanais leataíomh go fólín. Bé go leor ama agan sa tuchaí le fécant orthu. Díl mise an túradór han an cír a cheannachtait. Anis, tá sé an am dinéir.